Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv mbuo zoux Ziouv nyei zorng-zengx. I^saa^yaa Sou 43 zaang da'10 yiemc mingh taux 13 yiemc, Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'8 yiemc. Mv deix i kang Ging-Sou gorngv taux gorngv mbuo se zoux Ziouv zorng-zengx. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, yiem I^saa^yaa Sou 43 zaang da'10 yiemc mingh taux 13 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv gorngv, Meih mbuo se yie nyei zorng-zengx mienh, yaac zoux yie nyei bou, dongh yie ginv wuov dauh, weic bun meih mbuo haih hiuv duqv yaac sienx yie, yaac mengh baeqc yie se Ziouv. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh zienh, zinh ndaangc maiv maaih, nqa'haav yaac maiv maaih. Yie se yie ganh zoux Ziouv. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh njoux Ziouv. Yie bun meih mbuo hiuv yaac njoux meih mbuo, yaac gorngv mbuox meih mbuo, se yie maiv zeiz yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei nyiec nyei zienh. Ziouv gorngv, Meih mbuo zoux yie nyei zorng-zengx mienh. Yie se Tin-Hungh. 13 yiemc, yiem loz-hnoi daaih, yiem daaih yietc liuz zoux Tin-Hungh. Maiv maaih haaix dauh haih njoux mienh biaux ndutv yie nyei buoz. Yie zoux nyei haaix nyungc, maiv maaih haaix dauh haih goiv yienc. Naaiv yiem I^saa^yaa Sou 43 zaang da'10 mingh taux 13 oc. Tin-Hungh lengc jeiv nyei mbuox I^saa^laa^en Mienh, Meih mbuo se zoux yie nyei zorng-zengx. Zorng-zengx gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, Tin-Hungh zoux nyei sic. Yiem Siang-Ngaengc Waac oc, Tin-Hungh mbuox ninh sai-gorx, mbuox jiu-baang mienh yiem Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'8 yiemc gorngv, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Yiem wuov mbuo buatc yiem Loz-Ngaengc Waac I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux zorng-zengx. Yiem Siang-Ngaengc Waac Tin-Hungh longc sai-gorx mbuo, gong-zoh mbuo zoux zorng-zengx. Yiem ih jaax hnoi oc, Tin-Hungh longc mbuo zoux zorng-zengx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou hnangv Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc gorngv nor, cuotv liuz Yesu nyei mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun mienh haih duqv njoux, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux. Yesu ganh yaac gorngv fih hnangv nyei, ninh se zoux zien leiz zien jauv. Cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Yie mbuo buatc duqv cing, buatc duqv mengh nyei, Zaangc Diex, meih Ging-Sou gengh mengh haic njaaux taux naaiv. Weic naaiv tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv, mv gunv haaix gitv mienh, haaix doic mienh, haaix norm lungh ndiev mienh, Ziouv ndongc haaix njoux nyei mienh, Ziouv njoux nyei mienh, Ziouv oix ninh mbuo zoux zorng-zengx. Gorngv taux Ziouv se dongh haaix dauh, gorngv taux Ziouv zoux nyei gong, Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Ih gitv yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv nyei mienh, yie mbuo buatc duqv cing, buatc duqv mengh nyei Ziouv zoux nyei gong yiem yie mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc yie mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, liuz sienx liuz Ziouv, Ziouv hnangv nor yienc yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei jangx-hoc bun taux yie mbuo nyei maengc. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zoux zorng-zengx. Zorng-zengx gorngv taux Ziouv se dongh haaix dauh, Ziouv hnangv nor zoux gong yienc yie mbuo nyei maengc, bun taux dongh yiem yie mbuo ga'hlen nyei mienh, Zaangc Diex. Weic naaiv yie gengh laengz zingh haic Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv mv daan gorngv zinh ndaangc paaiv yietc fingx mienh, Ziouv mv gorngv mv daan gorngv paaiv meih nyei gong-zoh, meih nyei sai-gorx mbuo, Ziouv paaiv taux mouz laanh mienh dongh sienx meih nyei mienh zoux meih nyei zorng-zengx. Laengz zingh yie mbuo yaac maaih buonc horpc zuqc zoux meih nyei zorng-zengx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Da'yietv mbuo naaic daaih mbuo ganh oc, mbuo hnangv haaix nor zoux zorng-zengx? Duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh, duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, mbuo fungc mv oix zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux bun mbuo oc. Corc mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc nor, maaih dauh mienh zoux nyungc sic longx gorngv bun mbuo oc, mbuo mingh haaix ndau baac mbuo oix zoux zorng-zengx gorngv m'dauh mienh hnangv haaix nor zoux weic mbuo. Hnangv nor nor, corc Tin-Hungh ninh zoux zorng-zengx weic mbuo oc. Tin-Hungh zoux ziex nyungc weic mbuo. Yesu oc, mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor, ninh hnamv mbuo, ninh siev ninh nyei maengc weic mbuo, ninh njoux mbuo ndongc naaiv naaic, mbuo fungc mv oix zoux zorng-zengx oc. Sienx Yesu nyei mienh naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc naaic, zien-zien nor, zanc-zanc zoux zorng-zengx. Mv baac oc, maaih qangx nor, Tin-Hungh yaac bun mbuo longc mbuo nyei nzuih oc, zoux zorng-zengx. Gorngv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc oc, naaiv naaic gengh jienv gorngv mbuo nyei, mbuo oix zuqc longc waac gorngv zoux zorng-zengx nyei, mv baac mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc zoux zorng-zengx. Yie naaic gaax mbuo oc, jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, mbuo longc mbuo nyei nzuih gorngv waac zoux zorng-zengx weic Yesu. Maaih camv gorqv ninh mbuo maaih ziex nyungc qangx mv baac ninh mbuo mv gorngv zoux zorng-zengx. Ninh mbuo mv gorngv taux mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Zien-zien nor, corc mbuo maaih hnyouv nor, mbuo mingh taux ndau baac maaih mienh ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv gunv yiem huox fai, mv gunv yiem zoux gong dorngx fai, mv gunv mbuo mingh haaix ndau baac maaih mienh qiemx zuqc Tin-Hungh. Hnangv nor naaic mbuo maaih qangx oc, mbuo maaih qiex congx naaic mbuo haih gorngv mbuox ninh Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo gorngv taux haaix nyungc ninh mbuo qiemx zuqc fai oc, mbuo mv zeiz mouh setv deqv jienv gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc, mv baac mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac nyei eix leiz kuinx taux ninh mbuo, mbuox taux ninh mbuo zien jauv. Yesu ninh hnangv nor gorngv oc, mbuox taux mbuo. Zinh ndaangc oc, I^saa^laa^en Mienh zoux zorng-zengx, gong-zoh sai-gorx mbuo zoux zorng-zengx, jiu-baang mienh zoux zorng-zengx. Yesu ninh hnangv nor gorngv lengc jeiv bun taux mbuo fih hnangv nyei. Yesu ninh hnangv nor gorngv, meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem naaiv baamh gen mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz zaamv mingh, hnangv haaix nor haih noic duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv oc, maiv lamh longc aqv. Oix zuqc guangc bun mienh caaiv hnangv. Meih mbuo se hnangv njang oc, weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh oc, yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh, yaac maiv maaih mienh diemv zieqc dang daaih dorh tongv nqopv jienv dang daaih don dang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh. Meih mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei Zaangc Diex. Matv^tai Sou 5 zaang 13 yiemc mingh taux 16 yiemc. I nyungc oc, mbuo se zoux nzauv. Nzauv naaic laapc oc, lungh ndiev ninh mbuo waaic jienv mingh, orqv jienv mingh, huv jienv mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux nzauv laapc njiec bun ninh mbuo mv huv jienv mingh, mv waaic jienv mingh. Lungh ndiev jaa hmuangx jienv mingh, mbuo zuqc zoux dang oc, njang oc, bun ninh mbuo mangc duqv buatc jaa hmuangx nyei lungh ndiev, ninh mbuo jaa mangc duqv buatc njang. Mv gunv mbuo nyei dang faix gorqv, lungh muonz zanc mbuo buatc mapv maengh mapv hmuangx nyei wuov muonz oc, mv dien heix oc, yiem gu'nguaaic go gorngv mv fungc aqv, mv baac mbuo buatc njang gorngv mv fungc aqv. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mbuo zoqc nyei fai, mv baac lungh ndiev hmuangx gau naaic, mbuo nyei maengc ziux njang gau. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, Ziouv paaiv mbuo mouz laanh mienh zoux ninh nyei zorng-zengx. Zoux zorng-zengx nyei mienh naaic, mbuo duqv buatc jiex Tin-Hungh zoux nyei gong oc, yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo duqv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo duqv caux ninh jiu tong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv seix jiex Tin-Hungh nyei mueix, duqv seix jiex Tin-Hungh nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc zoux zorng-zengx nyei maengc naaic hnangv nor. Zoux zorng-zengx dorngv taux Tin-Hungh hnangv nor yienc mbuo nyei maengc. Maaih camv mienh mbuo gorngv, yie mv haih mingh gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac zoux zorng-zengx oc. Maaih camv mienh mbuo mv zuqc gorngv dorh Ging-Sou mingh gorngv, mv baac mbuo dorh mbuo nyei maengc oc, gorngv Tin-Hungh zinh ndaangc hnangv nor yienc nyei maengc. Mbuo jangx duqv Baulo nyei oc, mingh taux haaix ndau baac ninh gorngv haaix nyungc, ninh gorngv, zinh ndaangc yie hnangv nor hoic sienx Tin-Hungh mienh, mv baac maaih nzunc nor yie mingh jienv Ndaa^matv^gatc Zingh, Tin-Hungh laauc yaangh bun yie, yie sienx liuz Tin-Hungh, yiem naaic daaih yie hnangv nor zoux Tin-Hungh gong. Ninh haaix nzunc naaic baac ninh gorngv ziex kang ziex kang ziex nzunc nyei taux ninh nyei zingh ginx. Gorngv taux oc, zoux zorng-zengx naaic, gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv juangc jienv hnangv yie gorngv lorqc, yiem loz-ngaengc waac nyei mienh mbuo hoqc taux I^saa^laa^en Mienh zoux zorng-zengx. Yiem siang-ngaengc waac nyei mienh mbuo buatc sai-gorx caux jienv gong-zoh mbuo jiu-baang mienh oc zoux zorng-zengx. Liuz ih jaax hnoi oc, mbuo buatc taux mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zoux zorng-zengx. Zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh zoux nyei gong, gorngv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei gong. I nyungc hnangv nor, da'yietv mbuo mangc taux yiem loz-ngaengc waac. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux I^saa^laa^en Fingx zoux zorng-zengx yiem loz-ngaengc waac. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh lengc jeiv nyei oc, ginv yietc fingx mienh heuc I^saa^laa^en Mienh, jiez gorn yiem Apc^laa^ham oc. Apc^laa^ham mbuo buatc taux ninh nyei zeiv-fun oc, nqa'haav taux Yaakopv, ninh mbuo se daaih Tin-Hungh tiuv ninh mbuo heuc I^saa^laa^en Mienh. Ninh maaih 12 dauh dorn, mbuo buatc benx 12 fingx mienh. Oc, mbuo buatc taux liuz wuov nzunc hnoi mbuo buatc Tin-Hungh ginv fingx mienh daaih zoux zorng-zengx. Mv baac yiem I^saa^yaa Sou oc, 43 zaang 10 yiemc, Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei fingx, ninh hnangv naaiv gorngv, meih mbuo se yie nyei zorng-zengx mienh. Yie zoux, yaac zoux yie nyei bou, dongh yie ginv wuov dauh, weic bun meih mbuo haih hiuv duqv yaac sienx yie, yaac mengh baeqc yie se Ziouv. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh zienh, zinh ndaangc maiv maaih, nqa'haav yaac maiv maaih. Ninh gorngv mbuo zoux zorng-zengx, zoux haaix nyungc zorng-zengx oc? I^saa^laa^en Mienh oix zuqc zoux zorng-zengx gorngv taux maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh zien wuov dauh Tin-Hungh. Wuov dauh Ziouv hnangv, I^saa^laa^en Mienh mbuo horpc zuqc zoux zorng-zengx weic zuqc 10 diuh lingc oc. 10 diuh lingc, da'yietv jiex diuh lingc ninh hnangv naaiv gorngv oc, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 3 yiemc. Ninh mbuo nyei gong oc, ninh mbuo zuqc zoux zorng-zengx gorngv maaih nduqc dauh zien Ziouv wuov dauh hnangv. Wuov deix naaic mv maaih dauh zien oc. Yietc zungv naaic benx zienh nzengc. Naaiv, yiem naaiv Ging-Sou siang-ngaengc waac bun taux mbuo, Yesu yaac gorngv nyei oc, cuotv liuz ninh mv maaih ganh dauh. Yiem Gong-Zoh Sou ninh mbuo yaac zoux zorng-zengx, ninh gorngv cuotv liuz Yesu nyei mbuox mv maaih ganh norm mbuox haih duqv njoux. Weic naaiv oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo zoux zorng-zengx, mbuo zuqc gorngv mbuox mienh gorngv, Yesu oc, dongh zien wuov dauh, zien leiz, zien jauv caux ziangh maengc wuov dauh, cuotv liuz ninh naaic mv maaih ganh dauh. I^saa^laa^en Mienh oc, yiem loz-ngaengc waac naaic Tin-Hungh ginv ninh mbuo fingx daaih bun ninh mbuo zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh naaic dongh zien wuov dauh. Oc, ninh mbuo naaic zoux Tin-Hungh nyei bou, weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih, m'daaih hnangv ih jaax hnoi Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Oc, mv daan hnangv oc, ginv daaih bun mbuo sienx kaux ninh, bun mbuo haih mengh baeqc ninh se dongh haaix dauh, liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv cuotv liuz ninh naaic mv maaih ganh dauh. Naaiv mbuo mouz doic mienh, mouz fingx mienh, mouz gitv lungh ndiev oc, hnangv nor, I^saa^laa^en Mienh oc, Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih maaih buo nyungc zoux zorng-zengx. Maaih buo nyungc I^saa^laa^en Mienh oc, tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx. Da'yietv nyungc oc, zoux zorng-zengx gorngv taux zien wuov dauh Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh gengh zien, gorngv Tin-Hungh gengh maaih. Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo buatc duqv cing nyei oc, ninh mbuo m'zing duqv buatc. Zeiz hnangv I^saa^laa^en Mienh oc, lungh muonz mbuo buatc cuotv I^yipv Deic-Bung, mbuo yaac buatc oc, lungh muonz zanc buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv douz nor, lungh hnoi zanc buatc Tin-Hungh njang-laangc hnangv mbuonx nor. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo mv fingx mienh naaiv, ninh mbuo buatc oc, ninh mbuo nyei m'zing duqv buatc cing gorngv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo nyei m'zing duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz, mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en. Mbuo buatc taux yiem Nzamc Leiz-Latc Sou naaic, mbuo buatc taux gengh camv gorx bun taux ninh mbuo naaic, ninh mbuo nyei m'zing duqv buatc taux ninh gorngv hnangv nor, Nzamc Leiz-Latc Sou da'7 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo benx Ziouv, weic zuqc meih mbuo benx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv weic zuqc meih mbuo benx Ziouv, meih mbuo Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yiem lungh ndiev nyei maanc fingx ginv meih mbuo cuotv daaih benx ninh ganh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh ginv mbuo mv fingx mienh daaih, bun mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, bun mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc, duqv buatc ninh nyei qaqv, duqv zoux ninh nyei zorng-zengx. Haaix dauh mienh oix hiuv duqv Tin-Hungh, mangc gaax mv fingx mienh. Mangc gaax ninh mbuo hnangv nor ziangh, ninh mbuo hnangv nor zoux. Mangc gaax ninh mbuo hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac nor, Tin-Hungh longc I^saa^laa^en Mienh da'yietv nyungc naaic oc, ninh mbuo zoux zorng-zengx taux zien wuov dauh Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, ninh mbuo zoux zorng-zengx taux Yesu nyei waac Ging-Sou. Ninh mbuo zoux zorng-zengx taux Ging-Sou oc, Tin-Hungh laengz nyei waac. Yiem loz-ngaengc waac laengz nyei waac bun Apc^laa^ham cuotv daaih doix nzengc yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Mbuo buatc taux mv daan gorngv ninh mbuo nyei maengc hnangv, cuotv daaih doix nzengc yiem gitv lungh ndiev. Tin-Hungh laengz nyei waac cuotv daaih ei jienv ninh laengz nyei waac, ninh gorngv nyei doix-diuc nzengc, ninh mbuo nyei fingx oix zuqc zoux zorng-zengx. M'daaih hnangv mbuo fingx ih jaax hnoi nor, mbuo oix zuqc zorng-zengx mv daan gorngv taux Tin-Hungh, taux Tin-Hungh nyei waac. Da'faam nyungc oc, I^saa^laa^en Mienh zoux zorng-zengx, zoux zorng-zengx gorngv Yesu oix daaih. Yesu daaih liuz, liuz ninh aengx nangh daaih, ninh mbuo zoux zorng-zengx naaic hnangv nor. Mbuo jangx jienv yiem Tin Deic Douh, Tin-Hungh laengz jienv gorngv weic zuqc daauh doix mienh zoux zuiz liuz, Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun ninh Dorn daaih njoux. Mbuo buatc I^saa^yaa douc waac mienh, mbuo buatc yiem I^saa^laa^en nyei fingx mienh, nzunh nzunc kangv kangv norm dorngx nor douc waac mienh laengz jienv gorngv Yesu oix daaih njoux, Yesu oix daaih njoux. Yiem siang-ngaengc waac gorngv cuotv daaih doix nzengc. Ninh mbuo zoux zorng-zengx gorngv Yesu oix daaih. Yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo duqv njoux oc, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu oix daaih daaih njoux ninh mbuo. Yiem siang-ngaengc waac ninh mbuo duqv njoux weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu oc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh mbuo. Yiem jiu-baang nyei ziangh hoc ih zanc mbuo duqv njoux weic zuqc mbuo sienx nzuonx oc, nzuonx Yesu zoux liuz nyei gong. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic ninh mbuo sienx dongh Yesu mv gaengh zoux nyei gong, bun ninh mbuo duqv njoux. Weic Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh oc, sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv bun mbuo mangc duqv cing nyei nyei. Ziepc nzaangc jaax naaiv yiem naaiv mbu'ndongx oc, yiem loz-ngaengc waac nyei mienh ninh mbuo mangc mingh wuov ndaangc, liuz ninh mbuo sienx Yesu oix zoux nyei gong bun ninh mbuo duqv njoux. Ih zanc mbuo yiem naaiv 2000 hnyangx jiex daaih mbuo mangc nzuonx buatc Yesu zoux liuz nyei gong bun mbuo duqv njoux. Naaic hnangv nor. Yiem loz-ngaengc waac oc, mengh nyei bun cing gorngv mbuo buatc gorngv Tin-Hungh naaic ninh hnamv, ninh yaac ginv I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh laengz bun Apc^laa^ham mbuo buatc mv fingx mienh zoux ninh nyei zorng-zengx, bun ninh mbuo haih buatc cing gorngv Tin-Hungh ceix fuqv longc mv fingx mienh. Corc mbuo doqc Tin Deic Douh 12 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc. Ging-Sou ninh gorngv weic mv fingx mienh, lungh ndiev mienh oix duqv fuqv oc, weic mv fingx mienh. Yesu zoux ninh mbuo douh zong, Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih, lungh ndiev mienh sienx kaux Tin-Hungh haih duqv fuqv. Hnangv Gaa^laa^tie Sou nor, mbuo buatc yiem siang-ngaengc waac Gaa^laa^tie gorngv mengh nyei cuotv daaih doix nzengc. Gaa^laa^tie Sou da'3 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Ging-Sou jaa-ndaangc hiuv duqv Tin-Hungh oix bun Janx weic sienx ninh duqv caux horpc hnyouv. Ging-Sou ziouc jaa-ndaangc zunh kuv fienx mbuox Apc^laa^ham, lungh ndiev mienh oix weic meih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Yiem wuov Gaa^laa^tie Sou da'3 zaang 29 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo benx Giduc nyei mienh, meih mbuo ziouc benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun yaac oix nzipc Tin-Hungh laengz nyei, laengz bun nyei. Naaiv mbuo buatc weic Apc^laa^ham lungh ndiev mienh duqv fuqv. Yiem wuov Lomaa Sou ninh gorngv, se hnangv yietc diuh ndiangx ziangh jienv nor. I^saa^laa^en Mienh benx ndiangx-dueiv oc. Ih zanc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh pitv ninh mbuo guangc mingh. Mbuo ganh nyungc Janx oc, ninh mbuo dorh daaih gorpc bieqc, dorh daaih zuangx bieqc ndiangx mingh. Mv baac maaih hnoi Tin-Hungh aengx oix zuangx I^saa^laa^en Mienh nzuonx diuh zien ndiangx-gorn. Naaiv nor mbuo buatc oc, weic Apc^laa^ham lungh ndiev mienh duqv fuqv. Mv gunv ih zanc Apc^laa^ham nyei zeiv-fun I^saa^laa^en Mienh oc, camv nyei ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv zipv Yesu. I^saa^laa^en Deic-Bung naaic, ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo mv zaangc zienh, ninh mbuo yaac mv zaangc Ziouv. Ninh mbuo corc zuov jienv ninh mbuo Ziouv nyei, ninh mbuo mv sienx Yesu Giduc. Mv baac Tin-Hungh ninh mv guangc ninh mbuo oc. Tin-Hungh longc ninh mbuo yiem loz-ngaengc waac bun lungh ndiev mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor nyei, yiem loz-ngaengc waac naaic haaix dauh zieqv duqv Tin-Hungh? Mangc mv fingx mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux zorng-zengx. Ninh mbuo zorng-zengx gorngv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Naaic hnangv nor oc, yiem siang-ngaengc waac da'nyeic nyungc oc, jiu-baang oc zoux zorng-zengx yiem siang-ngaengc waac. Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, jiu-baang naaic se sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo yiem Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'8 yiemc gorngv, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem jienv meih mbuo wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh taux Yu^ndie, Saa^maa^lie Saengv, mingh taux gormx lungh ndiev oc, tengx zoux zorng-zengx. Mbuo oc, ih jaax hnoi naaiv mbuo buatc oc, mbuo mangc taux naaiv Yesu ninh gorngv ninh naaiv benx domh paaiv oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih biaa yiemc Ging-Sou benx domh paaiv yiem naaiv siang-ngaengc waac, bun taux jiu-baang mienh, bun taux sai-gorx, bun taux gong-zoh mbuo. Mv deix biaa yiemc yiem naaiv Ging-Sou naaiv funx benx domh paaiv naaic, yiem Matv^tai Sou 28 zaang 18 mingh taux 20 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Yiem Maako Sou 16 zaang 15 yiemc, Yesu mbuox sai-gorx mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Yiem Lugaa Sou 24 zaang 44 taux 49, Yesu gorngv, Oix zuqc dengv ninh nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh, jiez gorn mingh zunh buangv lungh ndiev oc. Yiem Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc, Yesu aengx gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv meih mbuo, yie yaac hnangv wuov nor paaiv meih mbuo. Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'8 yiemc oc, Yesu gorngv, Mingh jomc lungh ndiev tengx zoux zorng-zengx. Mv deix biaa yiemc Ging-Sou naaiv oc, ninh paaiv taux mbuo mingh zoux zorng-zengx. Cuotv liuz Yesu oc, mbuo buatc oc, cuotv liuz maaic Yesu wuov dauh gong-zoh oc, mbuo buatc oc, laanh laanh gong-zoh nyei mienh zoux zorng-zengx, laanh laanh sai-gorx nyei mienh zoux zorng-zengx. Mbuo doqc gong-zoh wuov buonv Ging-Sou nor, mbuo buatc mengh gorx gorngv taux gorngv zoux zorng-zengx. Mbuo buatc hnangv haaix nor zoux zorng-zengx. Ninh mbuo zoux zorng-zengx naaic gorngv taux Yesu se dongh haaix dauh, gorngv taux Yesu zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv oc, mbuo buatc baengc mbai mienh oc, ninh mbuo hnangv nor zoux zorng-zengx. Yie mv hiuv duqv haaix dauh lorqc, mv baac yie baengc mbai nyei, ninh heuc yie jiez sin daaih, yie nyei baengc longx mi'aqv. M'zing maengh mienh hnangv nor zoux zorng-zengx. Yie mv hiuv duqv haaix dauh zorc yie m'zing lorqc, mv baac ninh tuiv nzueic njiec daaih an jienv ga'ndiev nie, zaaix jienv yie m'zing, heuc yie mingh nzaaux liuz m'zing longx mi'aqv. Mbuo buatc gomh huv baengc nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv, Yie oc, heuc jienv Yesu liuz, Yesu zorc ninh mbuo gomh huv baengc longx mi'aqv. Mbuo buatc mienv hoic nyei mienh oc, mienv cuotv mi'aqv. Mbuo buatc sin cuotv nziaamv nyei mienh oc, muoqv zuqc Yesu, baengc longx mi'aqv. Siou nzou nyei mienh oc, Yesu jiex jauv oc, heuc ninh mbuo gan yie, guangc jienv nyaanh yiem wuov dieh, gan jienv Yesu mingh zoux zorng-zengx aqv. Zoux baeng nyei mienh oc, mbuo buatc ninh mbuo gorngv, Yie haiz mienh gorngv Yesu haih tengx duqv, heuc Yesu daaih njoux ninh mbuo, daaih tengx ninh mbuo, daaih ninh mbuo biauv oc. Mbuo buatc taux maaih ziex dauh daaih ninh mbuo biauv zorc ninh mbuo bou. Yesu gorngv ninh mingh, ninh mbuo gorngv mv zuqc daaih, meih gorngv hnangv longx mi'aqv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc, sienx Tin-Hungh mienh zoux zorng-zengx. Zoux zorng-zengx naaic gorngv taux Yesu hnangv naaiv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Oc, Yesu hnangv naaiv zoux gong yiem mbuo maengc weic zuqc mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mv maaih haaix dauh zoux nqaengc jiex zoux zorng-zengx yiem naaiv siang-ngaengc waac ndongc Baulo nyei maengc. Baulo nyei maengc bun cing jiex gorngv ninh buatc taux, mbuo buatc oc, ndaangc ninh hoic sienx Yesu mienh, zorqv jienv sou mingh hoic sienx Yesu mienh, mv baac mingh taux ndaamv-jauv ndaamv-jung oc, Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh. Ninh sienx Tin-Hungh daaih oc, mingh taux haaix ndau baac ninh gorngv, Cin-ndaangc yie hoic sienx Yesu nyei mienh, ih zanc oc yie zunh kuv fienx. Maaih deix mienh zungv gamh nziex maiv doic mingh muangx ninh, laaic duqv ninh haih nduov hoic. Jiez gorn oc, ziex hnyangx nyei, 3 hnyangx Tin-Hungh dorh ninh mingh njaaux, liuz 10 lengh hnyangx ninh yiem wuov norm dorngx laangz zuov jienv, mienh zungv maiv doic ninh oc. Weic zuqc cin-ndaangc gorngv ninh daaih zorqv hoic yie mbuo, ih zanc gorngv ninh daaih njaaux taux yie mbuo gorngv duqv yietc liuz nyei maengc, ninh mbuo mv bungx hnyouv ninh. Mv baac mbuo buatc Baulo, mbuo buatc taux ninh hnamv hoic Tin-Hungh, mv baac Yesu njoux liuz ninh. Yesu paaiv ninh zoux gong oc, gorngv ninh oix zuqc mingh zoux ziex nyungc. Mv baac mbuo muangx oc, Yesu paaiv ninh nyei gong naaic gengh mengh gorx naaiv. Dongh ninh ndortv liuz oc, ninh njiec daaih liuz Tin-Hungh njang-laangc aengv ninh m'zing oc, ninh mangc mv buatc haaix nyungc. Mv baac ninh haiz qiex oc, liuz ninh gorngv oc, Tin-Hungh naaic gaax ninh, Meih zoux haaix nyungc ga'naaiv zoux hoic Tin-Hungh nyei eix leiz, hoic Tin-Hungh mienh? Ninh zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh haaix dauh oc, ninh laaic duqv ninh zoux naaic zuqc nyei. Liuz wuov zuqc hnoi nqa'haav ninh sienx Tin-Hungh daaih oc, liuz ninh naaic gaax Tin-Hungh oix ninh hnangv nor zoux oc. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox ninh. Tin-Hungh paaiv nyungc gong aac, Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou 22 zaang 15 yiemc, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, weic zuqc ninh oix meih, naaiv ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc Tin-Hungh oix meih gan ninh zoux zorng-zengx, mbuox zuangx mienh meih buatc jiex caux haiz jiex nyei sic. Zoux zorng-zengx naaic hnangv nor oc, mbuox mienh meih buatc jiex caux haiz jiex nyei sic. Naaiv gengh hungh hec gorngv zoux Yesu zorng-zengx naaic, meih mbuox mienh dongh meih buatc jiex nyei caux haiz jiex nyei sic. Hnangv nor naaic da'faam nyungc oc, taux mbuo nyei maengc. Ih jaax hnoi mbuo, ih hnoi mbuo zoux Tin-Hungh zorng-zengx, mbuo hnangv nor mbuox mienh taux mbuo buatc jiex nyei, mbuo haiz jiex nyei oc. Mbuo muangx doz naaic, mbuo mingh muangx mienh, mv gunv mbuo mingh wuic fai mingh haaix ndau fai muangx mienh njaaux doz, mbuo haaix zanc haiz doz nyei oc. Mbuo ganh doqc Tin-Hungh waac, mbuo ganh muangx Tin-Hungh waac, mbuo haiz jiex nyei, mbuo mbuox mienh taux mbuo haiz nyei sic. Tin-Hungh nyei waac. Mbuo yaac mbuox mienh taux mbuo buatc jiex nyei sic, Tin-Hungh hnangv naaiv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ganh zoux yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor naaic mbuo dorh naaic daaih zoux zingh ginx. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc. Jiez gorn mbuo zuqc taaih Tin-Hungh nyei mienh oc. Taaih Tin-Hungh naaic, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oix bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Maaih eix leiz gorngv mbuo duqv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nyei mienh naaic, mbuo zuqc ziangh, ziangh mbuo nyei maengc daaih biux mengh Tin-Hungh nyei maengc naaic hnangv nor oc. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc fai taaih Tin-Hungh, bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc oc, da'faam nyungc oc, oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv, haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv nyei mienh meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaic maaih lamh hnamv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, Tin-Hungh hnangv naaiv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Zoux haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh? Mv gunv mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc fai oc, mv gunv mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc sic baac, zoux haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo maengc? Zoux haaix nyungc mbuo maengc maaih lamh hnamv oc? Meih mbuo ziouc maaih waac dau, maiv oix zuqc longc suonc hnyouv nyei dorh leiz nyei dau ninh mbuo. Se gorngv mienh naaic taux Tin-Hungh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc oc, longc dorh leiz nyei sic, mv daan gorngv dorh leiz sic mv baac longc hnamv dau ninh mbuo nor oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo zoux zorng-zengx nyei mienh, mbuo zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh, mbuo zaangc mienv nyei mienh oc. Se gorngv mbuo mingh taux oix mbuox zaangc mienv nyei mienh sienx Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic zien wuov dauh. Zaangc mienv naaic mbuo hiuv duqv maaih mienv nyei, mv baac mienv naaic mv haih njoux ninh mbuo. Mv baac jiez gorn mbuo gorngv doqc ninh mbuo mienv, ninh mbuo daaih mv muangx mbuo mi'aqv. Weic naaiv oc, yie ih zanc yie mingh taux ndaauv baac yie caux ninh mbuo buangh zuqc ninh mbuo nor, yie naaic ninh mbuo nyei waac hnangv. Yie naaic gaax ninh mbuo, mbuo zaangc zienh, zinh ndaangc yie mbuo zaangc zienh, mbuo zaangc mienv, zinh ndaangc yie mbuo zaangc mienv nyei, mv baac Tin-Hungh koi nqoi yie mbuo m'zing daaih buatc Tin-Hungh. Mv baac yie naaic gaax ninh mbuo, mbuo sienx mienv naaic, mienv hnamv mbuo nyei fai? Mbuo haiz jiex sienx mienv mienh fai zoux mienv mienh gorngv ninh mbuo hnamv mbuo nyei fai? Haiz jiex mienh gorngv mbuox mbuo mienv hnamv mbuo nyei fai? Mienv cau fiem weic mbuo fai? Mienv siev haaix nyungc weic mbuo nyei fai? Mienv korv-lienh mbuo nyei fai? Mienv hnangv haaix nor? Ninh mbuo taux ziex nyungc naaic, mv baac gorngv mingh gorngv daaih naaic, mv maaih jiex nyungc naaic. Mienv naaic kungx zeiz, kungx hoic, kungx ging-borqc, kungx mangc mv jiex. Mbuo zaangc zienh nyei mienh kungx oix zuqc gamh nziex jienv zoux horpc mienv, mv baac yietc liuz zoux maiv horpc ninh. Ninh ndongc haaix mv maaih hemv mbuo hnangv, ndongc haaix zoux baac mbuo ndongc haaix zoux baac ninh mv maaih hemv mbuo. Mv baac yie mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh nor, yie mbuo Tin-Hungh naaic hnamv gorx yie mbuo. Ninh hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn bun mbuo naaic benx siev maengc nyei hnamv. Mv daan gorngv ninh hnamv yie mbuo, mbuo naaic mbuo lorz mbuo nyei zienh, mv baac yie mbuo nyei Ziouv naaic daaih lorz yie mbuo, daaih njoux yie mbuo, bun mbuo mangc gaax yie mbuo sienx caux mbuo sienx naaic mv gengh mv fih hnangv yaac aav. Mv zeiz gorngv sienx haaix nyungc longx nyei, mv zeiz. Naaic mbuo sienx nyei naaic mv haih gorngv taux gorngv maaih hnamv mbuo nyei jauv, mv baac yie mbuo mv dauh Ziouv naaiv ninh hnamv yie mbuo. Mbuo sienx naaic mbuo mv haih gorngv taux gorngv mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo haih mingh tin-dorngh, mv baac mv dauh Ziouv ninh gorngv se gorngv mbuo sienx ninh, ninh yiem haaix mbuo duqv caux ninh yiem wuov. Zorqv mbuo haih gorngv duqv mengh nyei oc, dorh leiz nyei gorngv mengh nyei mbuox ninh mbuo, mv zeiz ninh mbuo mv sienx lorqc. Mv baac mbuo yaac mv gorngv daan ninh mbuo sienx nyei jauv, hiuv duqv dorngc nyei sic. Mv baac mbuo dorh leiz gorngv mbuox ninh mbuo weic haaix nyungc mbuo sienx dongh mbuo sienx nyei. Mbuo haih gorngv duqv mengh nyei mbuo sienx nyei jauv mbuox liuz ninh mbuo, bun ninh mbuo hnamv taux naaic. Ninh nor mv gunv ndongc haaix lauh fai mbuo zuangx jienv nyim, mbuo fuqv jienv wuom, kungx bun Tin-Hungh ganh hnangv, Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih bun ninh mbuo, haih hlo daaih bun ninh mbuo haih nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac mbuo nyei gong naaic mbuo zuangx nyim fuqv wuom, maaih deix zungv zuangx lauh haic, mbuo aengx daaih fuqv deix wuom. Mv baac maaih deix mbuo gorngv jiez gorn zuangx nyim yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, naaiv naaic zoux Ziouv zorng-zengx nyei mienh hnangv nor nyei, maaih hnyouv taaih Giduc nyei mienh, liuz mbenc jienv hnyouv oc, gorngv mbuox zoux zorng-zengx taux Tin-Hungh hnangv nor yienc mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong yienc mbuo nyei maengc, dongh mbuo haiz nyei kuv fienx. Mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux gong, mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv nor yienc mbuo nyei maengc. Zoux Ziouv nyei zorng-zengx nyei mienh yiem ih jaax hnoi naaiv oc, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, hnangv E^fe^so Sou da'hmz zaang 18 yiemc nor. Mbuo zuqc zanc-zanc bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv jienv mbuo, yaac zanc-zanc oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac. Yesu gorngv mbuox sienx Yesu nyei mienh, Yiutai Mienh, se gorngv mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, mbuo ziouc zoux nyei sai-gorx. Yo^han Sou da'betv zaang 31 yiemc. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo zoux Yesu nyei zorng-zengx nyei mienh, mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh waac naaic, mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex taux mienh hnangv nor hnamv taux mbuo nyei maengc. Mbuo yaac mv zuqc, janx nyei waac gorngv conscious about mienh gorngv mbuox mbuo, weic zuqc mbuo naaiv nor mbuo mv zeiz gorngv gorngv daaih bun mienh a'hneiv mbuo. Mv baac mbuo gorngv daaih bun Tin-Hungh, bun mienh haih taaih Tin-Hungh, bun mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor nor mienh hnangv nor mangc taux mbuo naaic mv jienv, mv baac mbuo nduqc nyungc jienv naaic, mbuo bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Weic hnangv nor nor mv gunv yie hnangv norm dorngx baac mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc naaic, mbuo ndongc haaix longc qangx lorz ziangh hoc daaih mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv naaic mbuo buatc cing nyei oc, taux zoux sai-gorx nyei mienh nyei hnyouv naaic, oix zuqc bun Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo liuz zanc-zanc, mv daan hnangv zanc bun Tin-Hungh Singx Lingh goux jienv ninh mbuo nyei hnyouv, yienc jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo ziangh maengc. Mbuo duqv jiex nyei, yiem mbuo maengc, yie sienx gorngv mbuo duqv jiex nyei, weic zuqc yie duqv jiex nyei oc. Nzunc baav naaic Singx Lingh oc, janx nyei waac gorngv prompting oc, Singx Lingh hnangv jangx heuc mbuo, fongv mbuo, yuoqc mbuo gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv oc. Mv dauh mienh naaiv mbuo lauh deix mv buatc aqv, mv baac mbuo buangh zuqc ninh oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc gorngv Tin-Hungh nyei jauv mbuox ninh aqv oc. Maaih norm Tin-Hungh bun nzunc qangx mbuo mi'aqv, bun nzunc qangx mbuo mi'aqv. Mv baac mbuo mv gorngv oc, mbuo haiz mbuo nyei hnyouv yaac mv benx yiem. Liuz aav dangh mbuo za'naaic caux dauh mienh leih doic fai leih go mi'aqv oc. Liuz nzuonx mingh mbuo yaac haiz mv benx yiem gorngv fungc aqv, weic zuqc mbuo duqv ziex nzunc qangx horpc zuqc gorngv Tin-Hungh jauv, mv baac mbuo mv gorngv liuz, mbuo nzuonx mingh mbuo yaac mv haiz benx yiem. Weic zuqc Singx Lingh hnangv nor gorngv jienv mengh gorngv waac mbuo zungv mv ei Singx Lingh nyei waac oc. Mbuo bun Singx Lingh gunv jienv. Mv baac se gorngv mbuo bun Singx Lingh gunv jienv oc, mbuo gorngv liuz Tin-Hungh nyei jauv, gorngv liuz longx nyei saah, gorngv mingh gorngv daaih gorngv deix taux Tin-Hungh jauv mbuox liuz ninh mbuo oc, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac ninh mbuo mingh mingh zoqc zoqc mbuo zuangx nyim, mbuo fuqv liuz wuom yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zoux Yesu nyei zorng-zengx nyei mienh naaic, zuqc zanc-zanc hnamv Ziouv caux Ziouv hnamv nyei mienh. Mv dauh mienh naaiv yie gorngv mbuox ninh daaih ninh mv oix yie. Mv dauh mienh naaiv yie gorngv mbuox ninh daaih ninh nzorng yie oc. Mbuo se gorngv mbuo mv hnamv Ziouv, mv hnamv Ziouv nyei mienh nor hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv dorh Tin-Hungh hnamv nyei mienh aah, Tin-Hungh gorngv, yie daic weic dauh mienh. Yie daic weic dauh mienh fih hnangv nyei hnangv yie daic weic meih nor. Hnangv nor se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv dauh mienh nyei, zaih dangh nziouv zanc mbuo yaac lorz qangx daaih gorngv mbuox dauh mienh, weic zuqc hnyouv mbuo zuqc zoux zorng-zengx mbuox ninh, weic zuqc mbuo hnamv Ziouv, weic zuqc Ziouv hnamv dauh mienh. Liuz mbuo mv nzauh taux dauh mienh a'hneiv mbuo, mbuo mv nzauh taux dauh mienh mbuo gorngv oc, jangx jienv oc, mbuo dorh zien leiz gorngv, mbuo dorh leiz nyei gorngv oc, dongh mbuo mbuox ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, gorngv taux mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv zeiz gorngv daaih ziqv ninh mbuo sienx nyei jauv. Zeiz yaac ninh mbuo sienx nyei jauv naaic pien gorx dorngc gorx, zinh ndaangc mbuo sienx dorngc weic zuqc mienv buang jienv mbuo m'zing mbuo mv buatc. Oc, maaih ziex nyungc nduov jienv mbuo, mbuo mv buatc. Ziex nzunc mbuo ganh yiem hnyouv mbuo ganh hnamv taux, mbuo zungv maiv doic gorngv taux. Mbuo jangx duqv mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc nyei oc. Yie zaangc zienh ziangh hoc yie jangx zuqc oc, ninh mbuo zoux wuonh nor, kungx lungh muonz zanc zoux hnangv. Nyei hnyouv yie hnamv gorngv hiuv duqv gaeng lungh muonz zanc cuotv. Yie oix gorngv mbuox nyei gux loz-hnoi zanc zoux mangc gaax maaih wuonh nzuonx nyei fai maah. Mv baac yie maiv doic gorngv oc, gorngv duqv. Mv baac hiuv duqv naaic mv zien nyei, mv baac maiv doic gorngv. Ninh mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Zorqv maaih dauh mienh gorngv daaih oc, mbuox yie mbuo zinh ndaangc maaih dauh mienh oix sienx Yesu, oix yie mbuo sienx Yesu oc. Yie mbuo jiemc gorx nyei mienh, ninh mbuo yaac maaih hnyouv gorngv oix yie mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv haih gorngv. Ninh mbuo gorngv mbuox yie mbuo, mbuo naaic daaih jiemc zoux mienv zungv zoux mv jiex, daaih sienx Tin-Hungh nor. Yaac meih zungv aengx daanh yie mbuo jiemc gormx yietc nyungc mi'aqv. Aengx daanh yie mbuo zungv zoux liemh mienv zoux mv jiex, daaih sienx mbuo sienx nyei naaic. Se gorngv ninh mbuo gorngv longx gorngv, o, mbuo sienx naaic mangc gaax hnangv jiex yie gorngv nor, mangc gaax lungh muonz zanc ninh mbuo zoux naaic gengh mv hiuv duqv aqv. Bieqc daaih gorngv zungv mienv zungv zieqv duqv meih dongh haaix dauh, meih wuonh dorngc zungv mv hiuv duqv dongh haaix dauh naaic. Oix zuqc gorngv mbuox wuov dauh dongh wuov dauh mienh naaic mv zeiz maaih haaix nor lorqc. Mienv naaic ninh zeix mbuo, ninh hoic mbuo, ninh ging borqc mbuo, ninh mv bun mbuo duqv longx. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, cau fiem taux mbuo. Mbuo bangc kaux nduqc dauh hnangv dorh zeix mbuo daaih dauh, mbuo maaih qiex maaih qangx naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih hnangv. Mv zeiz gorngv dongh naaic hnangv nor mbuo zaangc dorngc. Maaih dauh mienh hnangv nor gorngv longx mbuox yie mbuo nor, zoqc zoqc yie mbuo muangx longx nyei oc. Mv baac ninh mbuo oix gorngv gorngv mbuox yie mbuo, oix yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh, ninh mbuo maaih hnyouv gorngv, mv baac ninh mbuo mv haih gorngv. Ninh mbuo mv dorh leiz oc. Mv hnangv naaiv ninh gorngv, ninh mbuo mv dorh leiz nyei gorngv bun taux mbuox yie mbuo. Ninh gorngv taux naaiv, mv baac oix zuqc longc suonc hnyouv dorh leiz nyei gorngv. Maaih mienh daanh mbuo nyei sienx nyei jauv naaic, mv gunv mbuo sienx dorngc, mienh zungv oix muangx mi'aqv. Weic naaiv mbuo zuqc gorngv longx nyei oc. Sorng mbuo zoux zorng-zengx mienh, mbuo gorngv longx mbuox ninh mbuo, gorngv naaic taux ninh mbuo oc, yie mv gaengh buangh jiex haaix dauh oc. Deix baav ninh mbuo buangh ninh mbuo cuotv liuz ninh mbuo mbuox mv duqv ninh mbuo gorngv, mv baac yie mv gaengh buangh jiex haaix dauh. Ninh gorngv, ninh gorngv taux haaix nor daanh, yie mv dangh taux ninh gorngv, mbuo nyei mienv hnamv mbuo nyei, mbuo mienv korv-lienh mbuo nyei, mbuo haiz jiex mienh gorngv mbuox mbuo nyei, yie haaix nor naaic taux ninh mbuo oc. Liuz ninh mbuo cuotv mingh buatc ninh mbuo njiec jienv cuotv mi'aqv oc, weic zuqc ninh mbuo mv haiz jiex haaix dauh gorngv naaic. Liuz zaih daaih nziouv zanc ninh mbuo gorngv mbuox yie gorngv, ninh mbuo sienx naaic zuov jienv wuov dauh wuov dauh nzuonx seix nor, ninh mbuo mv baac oix sienx aqv, weic zuqc wuov dauh mienh gaengh nzuonx seix. Yie gorngv mbuox ninh mbuo zuov jienv ziangh hoc naaic, zuov lauh haih zaih nyei mbuox ninh mbuo oc, mbuo maaih qiex naaic maaih qangx. Yie hnangv gorngv liuz yie mingh nyei jauv, ninh mbuo mingh ninh mbuo jauv. Naaiv yie gorngv oc, zoux zorng-zengx nyei mienh naaic, oix zuqc zanc-zanc hnamv Ziouv. Yesu ninh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Siang-lingc naaiv mv zeiz siang oc. Yiem loz-ngaengc waac daaih maaih diuh lingc nyei, mv baac naaiv siang naaic, siang oix zuqc mbuo zuqc hnamv hnangv Yesu nor hnamv oc. Meih mbuo zuqc laanh, mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux nyei sai-gorx. Yo^han Sou 13 zaang 43 taux, 43 yiemc taux 44 yiemc oc. Bun mbuo mangc taux ninh gorngv eix leiz naaic, hnamv oc, mienh buatc taux naaic hnangv nor nyei. Yie gorngv nyei oc, mbuo zoux nyei sic naaic, mienh zungv buatc taux Tin-Hungh mi'aqv. Liemh maaih qangx nor mbuo longc mbuo nyei nzuih gorngv hnangv. Naaiv hnangv nor, yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo jiu-baang doic, yiem mbuo laangz zong doic, jangx jienv hnamv naaic maiv a'hneiv waaic nyei sic lorqc. Mv baac zien-zien nyei hnamv naaic, mienh buatc taux nyei. Lungh ndiev naaic ninh mbuo ngorc gorx hnamv. Lungh ndiev naaic maiv hnamv oc, ninh mbuo lorz hnamv. Mv maaih hnamv nyei mienh yiem ninh mbuo hnyouv naaic, mbuo nyei hnyouv naaic kungx-kungx nyei. Cuotv liuz maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jienv oc, mbuo nyei maengc haih buangv. Cuotv liuz maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv mbuo nyei hnyouv haih buangv hnangv. Mv zeiz nor mbuo lorz mbuo nyei hnamv yiem ziex nyungc. Mbuo mangc oc, baamh mienh naaiv mbuo mangc lorz ziex nyungc hnamv daaih dapv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo ngorc hnamv nyei dorngx. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo laanh hnamv laanh hnangv Tin-Hungh hnamv oc, naaic mbuo benx zorng-zengx. Ninh mbuo mangc taux, o, deix sienx Tin-Hungh mienh gengh hnamv gorx niaa. Ninh mbuo gengh hnamv gorx yie mbuo, ninh se hnangv nor zoux. Yie mbuo mv zic duqv, yie mbuo mv puix duqv, mv baac ninh mbuo hnamv gorx ninh mbuo hnangv nor zoux. Mienh buatc taux naaic oc, liemh maaih qangx mbuo yaac gorngv taux naaic, zoux zorng-zengx. Ih jaax hnoi naaic hnangv nor, ih jaax hnoi zoux zorng-zengx oc, zoux Ziouv zorng-zengx nyei mienh se zanc-zanc oix zuqc ziangh jienv Ziouv, bangc kaux Ziouv, liuz se haih ziangh biouv gitv. Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih Zaangc Diex. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Yo^han Sou 15 zaang da'betv yiemc oc. Ninh gorngv oc, mbuo oc, oix zuqc ziangh biouv gitv zoux zorng-zengx mienh oc. Sienx Tin-Hungh mienh ziangh biouv naaic haaix nyungc biouv oc? Singx Lingh nyei biouv oc, maaih hnamv, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih njien-youh. Singx Lingh bun nyei biouv. Se gorngv meih maaih mv deix biouv nor, mienh buatc taux zoux zorng-zengx nyei nyungc zeiv oc, meih buangh zuqc kouv naanc. Mienh yaac buangh zuqc kouv naanc oc. Mienh buatc zuqc mbuo, o, mbuo buangh zuqc kouv naanc caux yie mbuo fih hnangv nyei. Yaac buatc mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, buatc maaih baengh orn, buatc maaih orn-lorqc. M'deix naaic Singx Lingh nyei biouv oc. Liuz ninh mbuo mangc gaax, yie buangh zuqc fih hnangv nyei, yie yaac mv maaih, weic zuqc meih mv maaih Tin-Hungh. Zorng-zengx zungv hnangv nor gorngv mi'aqv oc. Maaih Tin-Hungh mv gunv sic haaix nyungc baac, mbuo maaih baengh orn mv zeiz gorngv mv maaih sic. Mbuo maaih baengh orn weic zuqc yiem sic gu'nyuoz naaic, baengh orn nyei Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Naaiv naaic zorng-zengx naaic hnangv nor nyei, mbuo ziangh nyei biouv naaic hnangv nor. Mienh haih taaih Zaangc Diex, ninh mbuo buatc taux mbuo zoux nyei sic benx ninh sai-gorx naaic, ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor ziangh nyungc biouv. Maiv maaih haaix nyungc oc, zoux zorng-zengx cing jiex ndongc goiv yienc nyei maengc. Goiv yienc nyei maengc naaic, zoux zorng-zengx sienx Tin-Hungh mienh cing jiex oc. Baulo nyei maengc wuov oc, zinh ndaangc hoic Yesu nyei mienh, zorqv Yesu mienh zeix, ninh mingh taux Ndaa^maa^gatc Zingh nyei jauv sienx Tin-Hungh daaih. Yiem ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh jiez gorn zunh kuv fienx diev kouv weic Yesu, mingh dongh mienh mv mingh jiex nyei dorngx zunh kuv fienx mbuox mienh sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh longc ninh zoux ziex nyungc weic Tin-Hungh, fiev ziex buonv sou weic Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo buatc taux ninh nyei maengc nor, zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh nyei maengc naaic, goiv yienc nyei maengc naaic nqaengc jiex oc. Zinh ndaangc mienh hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo dongh haaix nyungc mienh, dongh haaix setv mienh, dongh haaix nzangc mienh oc. Liemh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nyei maengc hnangv nor goiv yienc. Cuotv liuz Tin-Hungh goiv yienc naaic, maiv maaih haaix dauh haih yienc mbuo nyei maengc hnangv nor oc. Domh mienh njaaux, maaih deix mienh zungv muangx. Laangz zaangc mienh njaaux mbuo zungv muangx. Haaix dauh mienh gorngv zungv muangx, mv baac dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nyei maengc duqv goiv yienc nzengc oc. Liemh mbuo buatc taux goiv yienc mbuo nyei maengc liuz, mbuo nyei hmuangv doic goiv yienc oc. Goiv yienc naaiv nqaengc jiex, cing jiex oc, bun mbuo mangc duqv buatc nqaengc jiex gorngv taux gorngv benx zorng-zengx oc, zoux zorng-zengx bun qangx dongh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh haih buatc taux Singx Lingh nyei qaqv, Singx Lingh zoux nyei gong. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo zuqc kaux haih duqv njoux. Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc. Hnangv Tin-Hungh heuc I^saa^laa^en Mienh fingx, hnangv Tin-Hungh heuc gong-zoh sai-gorx mbuo yiem Siang-Ngaengc Waac jiu-baang nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac heuc mbuo jiu-baang mienh, meih mbuo se zoux yie nyei zorng-zengx, yie se Tin-Hungh. Zoux zorng-zengx gorngv ninh se Tin-Hungh. Ninh hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc, hnangv nor yienc mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo mv zoux zorng-zengx nor, la'bieiv oix heuc cuotv daaih zoux zorng-zengx. Maaih nzuih nyei mienh mv gorngv taux zoux zorng-zengx oc. La'bieiv oix cuotv daaih, mbuo jangx duqv yiem loz-ngaengc waac, la'bieiv cuotv ziex nzunc zoux zorng-zengx oc. Saeng-kuv zungv zoux zorng-zengx, mbuo buatc nyei oc. La'bieiv wuom cuotv yiem la'bieiv oc, zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh nyei qaqv oc. Mbuo buatc mv dauh mienh oc, Tin-Hungh heuc ninh mv duqv mingh, mv duqv mingh, ninh mv muangx waac oc. Ninh mienh cingv ninh mingh houv Tin-Hungh mienh oc. Mv dauh saeng-kuv gorngv mbuox ninh heuc ninh mv duqv mingh. Mbuo buatc oc, se gorngv mbuo maaih nzuih, maaih qangx, maaih qiex mienh, mbuo mv zoux naaic, Tin-Hungh longc diuh nyungc zoux. Naaiv mbuo buatc hnangv naaic, hnangv Tin-Hungh hnangv nor heuc oc, duqv Tin-Hungh oc zoux Ziouv gunv maengc nyei mienh, ndongc haaix yaac zuqc zoux zorng-zengx. Duqv Tin-Hungh yienc maengc nyei mienh ndongc haaix yaac zuqc zoux zorng-zengx. Duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem maengc nyei mienh ndongc haaix yaac zuqc zoux zorng-zengx. Mbuo maaih nyungc mbuo zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Aav dangh yie mbuo baaux mv diuh nzung oc. Mv diuh nzung naaiv mbuo haiz fu'jueiv baaux oc. Mv diuh nzung oc, mbuo oix baaux mv diuh nzung, aav dangh mbuo nqa'haav laai mv diuh nzung oc, mbuo baaux jienv, mbuo muangx jienv ninh eix leiz. Mv baac yie gorngv mv diuh nzung nyei eix leiz bun mbuo muangx oc. Mv diuh nzung gorngv zoux Ziouv nyei zorng-zengx. Ninh gorngv, Tin-Hungh paaiv yie mbuo tengx Ziouv Yesu zoux zorng-zengx, bun maanc mienh haih duqv njoux, zoux njang ziux lungh ndiev maanc mienh. Haaix dauh zipv Ziouv maiv zuqc mietc. Haaix dauh ginv zipv ninh zoux Ziouv, haih duqv yietc liuz nyei maengc, siang-ziangh maengc caux buangv nyei maengc. Yesu se njang ziux lungh ndiev nyei mienh. Haaix dauh zipv ninh yaac sienx kaux ninh, yiem hmuangx cuotv bieqc njang haic nyei njang. Ziouv heuc mbuo cuotv hmuangx bieqc njang, bun mbuo maiv yangh hmuangx nyei jauv. Mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo zoux Yesu nyei zorng-zengx. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux zorng-zengx mingh mbuox maanc mienh zuqc goiv hnyouv, guangc yietc zungv zoux nyei zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Yesu, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Weic mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, mbuo zoux Ziouv nyei zorng-zengx. Mbuo zoux njang ziux hmuangx nyei dorngx, oix zuqc yiem puix sienx Yesu nyei mienh. Mbuo cingx haih zoux Ziouv nyei zorng-zengx, bun lungh ndiev mienh haih duqv buatc njang. Ziouv heuc mbuo cuotv hmuangx bieqc njang, bun mbuo maiv yangh hmuangx nyei jauv. Mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo zoux Yesu nyei zorng-zengx. Aav dangh mbuo baaux diuh nzung naaic hnangv nor, ninh eix leiz hnangv nor, mbuo muangx oc. Yie oix bun mbuo muangx taux deix waac gengh nqaengc gorx. Doix-doic mienh, gitv-gitv mienh, yiem naaiv lungh ndiev oc, Tin-Hungh paaiv mienh zoux ninh zorng-zengx. Tin-Hungh mv daan njoux ninh mbuo, Tin-Hungh oix ninh njoux nyei mienh zoux zorng-zengx. Gorngv taux dongh njoux ninh mbuo dauh Ziouv, gorngv taux njoux ninh mbuo hnangv haaix nor njoux ninh mbuo, gorngv taux njoux ninh mbuo dauh nyei qaqv, mbuo zoux zorng-zengx oc, ninh hnangv haaix nor njoux mbuo, ninh hnangv nor yiem hmuangx heuc mbuo cuotv daaih, mbuo Iu-Mienh oc. Tin-Hungh heuc mbuo yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang, yiem zuiz cuotv daaih oc, yiem ninh nyei njang, yiem mienv cuotv daaih oc, daaih sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv naaic Tin-Hungh ninh hnangv nor heuc mbuo, heuc mbuo zoux zorng-zengx. Zoux haaix nyungc oc, hiuv duqv gorngv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc mbuo buatc taux camv gorx, mbuo buatc taux ziex nyungc mbuo mv hiuv duqv. Mv baac ih zanc mbuo hiuv daaih, mbuo mbuox dongh ninh mbuo mv hiuv duqv nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zoux zorng-zengx gorngv taux Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc. Zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei maengc. Zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo mangc oc, mbuo hnamv zaaic nyei aqv. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh paaiv I^saa^laa^en Mienh zoux zorng-zengx. Yiem siang-ngaengc waac jiu-baang mienh gong-zoh sai-gorx mbuo zoux zorng-zengx. Ih jaax hnoi oc, Tin-Hungh heuc mbuo jiu-baang mienh zoux zorng-zengx. Ninh heuc mbuo mouz laanh zoux zorng-zengx weic zuqc hnyouv mbuox mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo leih go Tin-Hungh, ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Gong-zoh camv nyei oc, mbuo buatc taux gong naaic camv gorx, gong-zoh mienh zoux camv gorx. Mbuo ih jaax hnoi gong camv gorx, qiemx zuqc dauh dauh mienh zoux zorng-zengx. Mbuo nyei mungv naaic jangv gorx, yiem mbuo nyei mungv naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc yiem Ye^lu^saa^lem, yiem mbuo nyei mungv, Saa^maa^lie, yiem mbuo nyei saengv, mingh gormx lungh ndiev. Mbuo maaih mienh zungv gauh camv gong-zoh. Hnangv nor naaic se gorngv mouz laanh mienh zoux zorng-zengx nor, maiv hnamv gaax maah. Hnangv yietc norm dang nor, yietc dauh dorh mingh diemv nor, diemv duqv go mv baac yietc zungv maaih dang nyei, yietc zungv dorh mingh ziux njang oc, maiv hnamv gaax ziux duqv ndongc haaix jangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo oix zuqc longc qangx, longc ziangh hoc, longc zoux zorng-zengx oc. Mbuo nyei maengc zanc-zanc zoux zorng-zengx taux Ziouv oc. Weic zuqc hnangv nor, weic naaiv mbuo zuqc faix fim mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo yaac zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo nyei maengc hnangv nor zoux zorng-zengx mbuox taux Tin-Hungh. Ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh oc, ninh mbuo buatc mbuo nyei maengc naaiv, ninh mbuo hnangv nor hiuv duqv taux mbuo mv dauh Tin-Hungh oc. Naaiv da'yietv nyungc zorng-zengx mbuo naaic taux mbuo ganh. Mv daan naaiv, mbuo yaac zuqc lorz qangx longc ziangh hoc zoux zorng-zengx. Maaih qangx mbuo zuqc longc qiex caux mienh gorngv waac mbuox mienh oc, taux Tin-Hungh nyei jauv. Mienh mv maaih Tin-Hungh oc, ninh mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, ninh mbuo nyei maengc kungx. Mv gunv gorngv lungh ndiev ninh mbuo buatc oc, mienh jaa lorz ga'naaiv dapv ninh mbuo hnyouv nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc jaa kungx. Weic naaiv mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh se hnangv nor bun ninh mbuo maengc haih buangv hnyouv buangv eix. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv bun ninh mbuo maengc haih buangv hnyouv buangv eix. Naaiv mbuo maengc oc, mbuo mv maaih hnoi buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Cuotv liuz mbuo maaih Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo buatc oc, yiem naaiv zinh ndaangc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo mv maaih haaix nyungc. Mv baac maaih Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo daaih buangv hnyouv nyei. Mv maaih Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo laaic gorngv, yie duqv naaiv, duqv naaiv, duqv naaiv nor, daaih gauh buangv hnyouv deix oc. Zeiz hnangv. Ih zanc ninh mbuo duqv nzengc deix mi'aqv, ninh mbuo hnyouv haiz jaa gauh kungx. Ninh mbuo laaic gorngv maaih nyungc maaih nyungc haih tengx duqv, mv zeiz oc. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv bun ninh mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Mbuo maaih qangx maaih qiex coc naaic mbuo gunv hnangv nor oc, lorz qangx lorz ziangh hoc daaih zoux zorng-zengx. Hnangv yie gorngv nor, mienh mv maaih Tin-Hungh naaic ninh mv maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih yietc liuz nyei maengc mienh naaic, mbuo gorngv taux mbuo haiz nyei Tin-Hungh nyei waac, mbuo gorngv taux Tin-Hungh hnangv naaiv yienc mbuo nyei maengc, hnangv nor mbuo nyei maengc zuqc benx goiv yienc nyei maengc. Sorng mbuo nyei maengc mv zeiz goiv yienc nyei maengc, mbuo mv haih mbuox mienh gorngv zuqc goiv yienc nyei maengc hnangv nor. Kungx Yesu hnangv haih njoux mbuo, haih bun mbuo haih ziangh, haih maaih ziangh maengc. Mbuo duqv njoux nyei mienh oc, mbuo zuqc mbuox. Naaiv naaic hnangv nor, ninh mbuo gorngv oc, nqa'haav laai joux waac, ngorc hnaangx nyei mienh. Maaih mienh ngorc hnaangx nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo ngorc hnaangx mienh, ninh mbuo lorz duqv norm dorngx daaih, mienh zungv baeqc baeqc bun hnaangx ninh mbuo nyanc. Maaih deix mienh duqv buatc norm dorngx oc, o, yie mbuo ngorc hnaangx nyei mienh, mv maaih biauv mienh, mv deix dorngx ninh mbuo baeqc baeqc bun hnaangx nyanc, yie mbuo lorz buatc daaih, yie mbuo bingx jienv, yie mbuo ganh duqv nyanc duqv mi'aqv. Maaih deix mienh hnangv nor hnamv. Se gorngv mbuo mv oix mingh zoux zorng-zengx nyei mienh aah, mbuo dongh setv mienh. Mv baac maaih setv mienh oc, ngorc hnaangx nyei mienh, ngorc lingh wuonh nyei hnaangx nyei mienh, mingh taux lorz buatc hnaangx daaih. Yie mbuo ngorc hnaangx gorx lorz buatc hnaangx dorngx daaih, yie mbuo hiuv duqv doic camv gorx yaac ngorc hnaangx nyei mienh. Yie mbuo duqv nyanc beuv aqv, yie mbuo oix zuqc mingh mbuox dorh ngorc hnaangx nyei mienh nzuonx norm dorngx daaih haih duqv lorz nyanc beuv nyei dorngx, maaih hnaangx nyei dorngx. Kungx Tin-Hungh hnangv oc, bun mbuo haih hnangv nor beuv. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh, duqv lorz buatc Tin-Hungh, mbuo nyei maengc duqv beuv. Mbuo mv haih gorngv yie mbuo duqv beuv gaux aqv, sueih binc aqv, mbuo mv duqv gorngv mbuox mienh mbuo ganh duqv beuv deix mv zeiz. Hnangv wuov deix ngorc hnaangx mienh maaih guanh hnangv nor. Mv baac mbuo dongh yietc guanh dongh mbuo duqv nyanc beuv, mbuo aengx nzuonx mingh mbuox mbuo nyei ngorc hnaangx doic, bun ninh mbuo nzuonx daaih hnangv nor lorz duqv buatc hnaangx nyanc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo zoux zorng-zengx oc. Doix-doix mienh, Tin-Hungh longc mienh zoux zorng-zengx. I^saa^laa^en Mienh zoux zorng-zengx. Gorngv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh, Tin-Hungh se zien wuov dauh. Gorngv taux nyiec zienh hnangv, gorngv taux zuqc zaangc nduqc dauh zienh, nduqc dauh zien wuov dauh Ziouv, cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Liuz mbuo buatc oc, gong-zoh mbuo yaac zoux zorng-zengx. Gorngv taux Yesu zoux nyei gong, gorngv taux ninh mbuo nyei maengc hnangv nor goiv yienc. M'dangv zingh maengh mienh nor, yie jangx zuqc zingh maengh mienh oc, ninh mv haih zoux haaix nyungc zorng-zengx oc. Haaix dauh zorc meih m'zing longx? Yiem toi oc, mbuo jangx dongh wuov nzunc wuov, yiem toi mv dauh aengx ganh dauh m'zing maengh oc. Mv dauh naaiv yiem toi m'zing maengh mienh, mienh naaic gaax, meih nyei m'zing maengh naaic weic zuqc ninh maa mbuo zoux zuiz fai ninh ganh zoux zuiz nor? Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, mv zeiz oc, weic zuqc oix bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Liuz Tin-Hungh zorc ninh m'zing longx liuz oc, mienh dorh ninh daaih gorngv oc, mienh wuov deix Faa^li^si mienh, Saa^ndu^si mienh dorh daaih gorngv weic zuqc oix zunc ninh mbuo cuotv ninh mbuo zaangc Tin-Hungh dorngx. Mv baac liuz ninh domh mienh zungv maiv doic gorngv oc, m'dauh m'zing maengh mienh gorngv, yie mv hiuv duqv haaix dauh zorc yie longx lorqc. Yie hiuv duqv gorngv zinh ndaangc nyei m'zing maengh liuz, ih zanc yie mangc duqv buatc. Ninh nyei zorng-zengx naaic hnangv nor, ninh zungv mv hiuv duqv haaix dauh zorc ninh, weic zuqc m'zing maengh mangc mv buatc haaix dauh zorc. Mv baac ninh hiuv duqv nyungc-nyungc naaic, Tin-Hungh hnangv nor zorc liuz, zinh ndaangc ninh m'zing maengh, cuotv seix daaih m'zing maengh, mv baac ih zanc ninh mangc duqv buatc. Meih mbuo nyei maengc yaac hnangv nor oc. Zinh ndaangc mbuo nyei maengc naaic yiem hmuangx, yiem mienv, yiem zuiz buoz-ndiev, ih zanc mbuo duqv yiem njang daaih. Mbuo haih gorngv taux naaic zingh ginx mbuox mienh nyei, mbuo zoux Tin-Hungh zorng-zengx. Naaic jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc, zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo mouz laanh mienh, Ziouv paaiv yie mbuo zoux Ziouv zorng-zengx. Gorngv taux Ziouv hnangv nor zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Gorngv taux Ziouv se dongh haaix dauh. Zorng-zengx gorngv taux Ziouv dongh haaix dauh, yiem naaiv Ging-Sou mengh nyei Ziouv se dongh haaix dauh. Zaangc Diex, liuz gorngv taux Ziouv hnangv nor zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo duqv goiv yienc nyei maengc, buatc Singx Lingh zoux nyei gong yienc yie mbuo nyei maengc naaic, yie mbuo mv hnangv loz nor, yietc hnoi yienc jienv mingh, yietc hnoi yienc jienv mingh, yie mbuo maengc gengh mv hnangv loz nor. Naaiv naaic gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv, kungx Tin-Hungh ganh dauh haih yienc. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh haih zoux zorng-zengx nyei, dongh yie mbuo hiuv nyei mienh, hiuv nyei doic, haih nziaauc doic, laangz zong doic, zoux gong nyei doic. Yie mbuo horpc zuqc norm-norm ziangh hoc yie mbuo nyei maengc naaic, yie mbuo zaah jienv mangc gaax yie mbuo nyei maengc hnangv nor zoux zorng-zengx. Dongh Ziouv koi nqoi qangx bun yie mbuo longc nzuih nyei ziangh hoc zoux zorng-zengx, bun yie mbuo mv duqv gamh nziex, bun yie mbuo weic zuqc yie mbuo hnamv Ziouv, weic zuqc Ziouv hnamv nyei mienh, weic zuqc yie mbuo mv oix bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Hnangv Ziouv gorngv nor, Ziouv mv oix bun yietc dauh mienh ndortv deic nyuoqc, oix bun yietc zungv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Weic naaiv Ziouv longc yie mbuo douc Ziouv nyei waac zoux zorng-zengx, mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor cau fiem taux ninh mbuo. Lungh ndiev mienh mv maaih Ziouv, Zaangc Diex, ninh mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh bangc dorngx. Kungx nduqc dauh Ziouv hnangv bun ninh mbuo maengc haih wuonv. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo maaih hnangv Ziouv zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Yie mbuo maaih naaiv, yie mbuo fungc mv dorh mingh bun mienh caux jienv nyanc, juangc jienv hiuv, juangc jienv hoqc, juangc jienv haih sienx, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo fingx jiez daaih. Yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo sienx duqv ziex hnyangx. Maaih deix naaic yie mbuo zungv mv dorh yie mbuo nzuih mingh zoux jiex zorng-zengx, bun yie mbuo jiez gorn zoux zorng-zengx. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, liuc leiz ziangx yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo taaih Ziouv, hnamv Ziouv, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Liuz bun yie mbuo zoux zorng-zengx gorngv taux Ziouv zoux nyei gong, gorngv taux Ziouv se dongh haaix dauh. Mv baac bun yie mbuo suonc hnyouv dorh leiz nyei gorngv mbuox ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo yiem hmuangx nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev, ninh mbuo mv buatc taux Ziouv nyei waac. Weic naaiv bun yie mbuo dorh Ziouv nyei waac gorngv longx nyei mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac. Liuz Ziouv ganh ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.